بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла хуьйла, Дала ламаз, марханаш Дала къобалдойла вайгара. Вайна ма-хаъара, вайна мархи бутт Дала сийлахь бина бутт бу. Мархи баттахь йина йолу Ӏамал, иза Далла гергахь еза Ӏамал ю. ХӀара санна мархи бутт тӀебогӀучу хенахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашна хутбат дешна: «يا أيها الناس, хӀай нах», аьлла Делан Элчано, «قد أظلكم, шуна тӀебеана шуна, شهر عظيم مبارك, Далла гергахь сийлахь болуш, шена чохь Ӏамал йича Дала дуккха а ял луш, мел луш, беркате бутт тӀебеана шуна», аьлла, «شهر, шуна тӀебеанарг бутт бу шуна, فيه, оцу баттахь, ليلة, цхьа буьйса ю, Лайлатул Къадр хӀутту буьйса ю иза, خير من 1000 شهر, 1000 баттахь ахь Ӏамал йинчул а Далла гергахь деза долуш, оцу цхьана буьйсанна ахь Ӏамал йича. Лайлатул Къадр хӀутту буьйса ю иза, оцу цхьана буьйсанна йина йолу Ӏамал 1000 баттахь ахь йинчу Ӏамалла а Далла гергахь еза йолуш, оццала сийлахь буьйса шена чохь йолуша, оццала еза буьйса шена чохь йолуша мархи бутт бу шуна боху, шуна тӀебогӀуш берг. 1000 бутт 83 шо сов хан ю-кх. Ахь оцу цхьана буьйсанна Далла Ӏибадат дича, Лайлатул Къадр хӀуттучу буьйсанна, ахь 83 шарахь хаддаза наб ца еш, вижа а ца вуьжуш, хӀума а ца юуш, мала а ца молуш, ахь Далла Ӏибадат динчу санна, Дала цул а еза, цул совнах мел ло хьуна. Оццала сийлахь бутт бу-кх вайна хӀинца карабогӀуш берг. «شهر», бутт бу и боху Делан Элчано, «شهر», бутт бу и аьлла, «جعل الله صيامه فريضة». Дала и кхабар парз дина, тӀедиллина бутт бу шуна и аьлла. «وقيام ليله», буьйсанна гӀоьттина Ӏибадат дар, терахь ламаз дар, кхидолу Ӏибадат дар, «تطوعا», суннат долуш, оццала Далла гергахь беза бутт бу шуна и аьлла. «من تقرب فيه بنافلة», оцу мархи баттахь цхьана суннат Ӏамалца Далла герга вахана стаг, «كان كمن أدى فريضة فيما سواه». Парз Ӏамал йинчу санна, цхьа суннат Ӏамал ахь кхочушйича, ахь парз Ӏамал йинчу санна Дала мел луш бутт бу хьуна и боху. Кхечу хенашкахь ахь суннат Ӏамал йича, суннат Ӏамалин мел хуьлу хьуна, ахь мархи баттахь суннат Ӏамал йича, суннат ламаз делахь, кхин йолу суннат Ӏамал елахь а, Дала ахь парз Ӏамал йинчу санна мел ло хьуна. «ومن أدى فيه فريضة», оцу мархи баттан чохь парз Ӏамал кхочушйинчунна, цунна Дала хӀун до аьлча, «كان كمن أدى 70 فريضة فيما سواه». Оцу мархи баттахь парз Ӏамал ахь кхочушйича, парз ламаз делахь, парз марха делахь, кхин йолу парз Ӏамал елахь, и ахь кхочушъяхь, кхин йолчу хенахь 70 парз ахь кхочушдинчу санна, Дала мел ло хьуна боху. Оццала Далла гергахь сийлахь бутт бу хӀара, хӀара буйла хуучунна бу хӀара сийлахь. ХӀара мархи бутт сийлахь буйла а хууш, хӀокху мархи баттах ваша а вешаш, Дала шена тӀедиллина долу парз кхочушдеш, суннат Ӏамал ларъеш, Далла герга ваха бутт бу хӀара. «وهو شهر الصبر», собаре бутт бу шуна аьлла, сатоха дезаш. Делан Элчано шен асхьабашка сатоха дезаш, собаре бутт бу шуна аьлла, «والصبر ثوابه الجنة». Собар дича, цуьнан мела хӀун бу, цуьнан ял хӀун ю аьлча, цуьнан мела, цуьнан ял الجنة, ялсамани хир ю шуна аьлла. Вайна массо а хӀуманна тӀехь собар оьшу вайна. Дика Ӏамал ян а собар оьшу вайна, и дика Ӏамал ечу хенахь. Вайгахь собар ца хилча, вай ламазехь латталур дацара. ХӀинца шуьгахь собар дацахьара, шу кху чохь хойшина Ӏалур дацара, цхьаберш ара а бовла дӀабахана, шу чохь соьцан. Ара а бовла дӀабаханчаьргахь, церан цхьацца хьашташ хир ду, царна бехк буьллуш ца дохку вай. Цхьанхьа баха безаш, бахка безаш шайн гӀуллакхаш хир ду. Делахь гӀуллакх доллушехь, даха дезаш доллушехь, дахка дезаш доллушехь, шу чохь соьцан, шуьгахь собар ду, ара а ваьлла, дӀаваханчул а совнаха шуна мела хир бу. ХӀунда аьлча шу хьехаме ладугӀуш ду, Къуръан аяташ ду вай дуьйцуш дерш, пайхамар хьадис ду вай далош дерг, марха дуьйцуш ду вай, шу Ӏаччахьа цхьаверг суьлха хьовзош Делан цӀе йоккхуш ву, важа буйнахь суьлха дацахь а, Ӏаччахьа шен мотт лебеш, Делан цӀе йоккхуш ву, совнах мел, собар царна хуьлу вайна. وشهر المواساة, вовше вай къинхетам бан безаш мархи бутт бу шуна боху, тӀебохуш берг вайна Делан элчано. وشهر, бутт бу и боху, и мархи бутт, يزاد في رزق المؤمن, бусалба стеган рицкъ Дала садоккхур долуш бутт бу шуна и боху. من فطر فيه صائما, марха кхаьбна волчу стаге марха дастийча, كان مغفرة لذنوبه, Дала цуьнан къиношна гечдеш бутт бу шуна и боху. وعتق رقبته من النار, цуьнан дегӀ Дала жоьжахатех хьалхадоккхуш бутт бу шуна и боху. Оццала Далла гергахьа сийлахь ду. وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجر الصائم شيء. Ахь марха кхаьбна волчу стаге, ахь цуьнга марха дастийча, оцу марха кхаьбна волчу стагана йолчул а Дала хьуна а ял ло, цуьнан йолах хӀумма а эша а ца деш. Марха кхаьбна волчун йолчул а ял ло-кх Дала хьуна, ахь цуьнга марха дастийтахь. Оццала Далла гергахьа сийлахь бутт бу хӀара, Делан къинхетам а алссама Делан лайшна тӀебуссуш бутт бу хӀара. قالوا, асхьабаша элира боху, и тӀаьхьара къамел цо далийча Делан элчане: يا رسول الله, хӀай Делан элча, ليس كلنا يجد ما يفطر الصائم. Асхьабаш къен хилла, гӀийла хилла, таро йоцуш хилла, амал доцуш хилла, асхьабаша хаьттина, марха долуш волу стаге марха дастийта таро йолуш ма вац тхох муьлхха а. Цуьнга марха дастийта а таро йоцуш берш ма бу тхуна юккъахь аьлча, Делан элчано, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано элира боху: يعطي الله هذا الثواب, Дала хӀара вай юьйцуш йолу хӀара мел, и ял луш ю хьуна, элира боху, من فطر صائما, марха долуш волу стаге марха дастийтинчунна, على تمرة, цхьа хурма елла а. Цхьа хурма а елла ахь цуьнга марха дастийтахьа, цуьнца цо марха дост, цунна цхьаьна Дала луш ю хьуна, вуззал цунна яцахь а. أو على شربة ماء, я ахь цуьнга дӀа а кховдина, хих ахь къурд байтахьа, ахь цуьнга хих къурд байтча а хьо ял езаш, мел безаш, Далла герга ваха гӀерташ волуш ву хьо, Дала ахь хих къурд байтча а, и марха кхаьбначунна, цунна йолчул хьуна а ял лур ю хьуна, элира боху. أو مذقة لبن, я ахь шура а елла цуьнга, я шуьри тӀехь ахь цуьнга и марха дастийча. وهو, и мархи бутт, شهر, бутт бу иза, أوله رحمة, шен тӀебара хьалхе бутт дӀаболабалар Делан къинхетам тӀебуссуш бутт бу хьуна боху. Делан къинхетам бу хьуна боху бутт дӀаболалучу хенахь. Дуккха а Делан къинхетам тӀебуссуш. وأوسطه, и бутт юккъе баьлча, мархи бутт юккъе баьлча, مغفرة, Дала къиношна гечдеш бутт бу хьуна, элира боху. وآخره, бутт чекхболучу хенахь, тӀаккха хӀун хуьлу аьлча, عتق من النار, Дала жоьжахатех адам хьалхадоккхуш бутт бу хьуна, элира боху Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. من خفف عن مملوكه فيه, оцу мархи баттахь шен долахь лай велахь, оцу лайна а, шен куьйга кӀелахь цхьа белло велахь, оцу беллочунна а, нагахь санна хьаькам хилла, цуьнан куьйга кӀелахь цхьа нах белахь, царна а, я министр хилла, цуьнан куьйга кӀелахь нах белахь, цунна а, начальник хилла, цуьнан куьйга кӀелахь нах белахь, цунна а, оцу шен куьйга кӀелахь волчу стагана цо мархи баттахь паргӀато йитахь боху. ХӀума дайдахь, аттадахь, балха тӀехь долчу гӀуллакханца а, вахарца а, варца а марха ду-кх аьлла, цунах къинхетам алсам беш, цо и аттадахь, غفر الله له, Дала и паргӀато шен куьйга кӀелахь адам долуш волу стаганна, и паргӀато цо ялар бахьана долуш, Дала и паргӀато еллачунна а Дала гечдеш бутт бу хьуна, элира боху. Оццала Далла гергахь сийлахь. وأعتقه من النار, жоьжахатех цуьнан ворта Дала хьалха йоккхуш бутт бу хьуна, элира боху. Оццала Далла гергахьа сийлахь бутт бу мархи бутт. Оцу мархи баттахьа вай хӀун дан деза аьлча, и хьадис дегӀу хьадохуш хьадис ду иза, ла илаха иллаллахӀ бахар садаккха деза вай. Иза Дела реза волуш Ӏамал ю. АстагӀфируллахӀ бохург, иза а садаккха деза вай. Иза а Дела реза волуш Ӏамал ю. Ва мархи баттахьа, хӀара сийлахь бутт бу, Далла гергахь беза бутт бу хӀара, Дала ялсаманин неӀарш хьайоьллича, жоьжахатин неӀарш дӀа а къовлуьйтуш бутт бу хӀара. ШайтӀанаш доьхки охьадохку аьлла ду пайхамаран хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам. Делахь дӀавихкина таг а, таг дӀавихкича, мелла а дегӀехь гӀора долуш хуьлу и, веттавелла, меттахваьлла, вихкина волуш яхьа кхузара, шершан дехьаваьлла, ШайтӀанаш дӀадехкар бохург, шайтӀано цхьа а новкъарло ца еш хуьлуш дац иза. Оцу шайтӀано новкъарло ма йо, делахь кхечу хенахь санна алсам новкъарло ца яло цуьнга. Цундела вайна хӀара мархи бутт дӀаболабелча, хӀара беркате бутт болу дела, Дала ялсаманин неӀарш схьаоьлла дела, жоьжахатин неӀарш дӀа а къовлу дела, шайтӀанаш дихкина охьа а дохку дела, хӀокху мархи баттахь алссам нах дин тӀе гӀерташ карабо-кх вайна. Маьждигехь садовла вай алссам, терахьехь садовла вай, рузбан дийнахь маьждигаш дуьзна хуьлу вай, массо а жамаӀатехь хӀокху мархи баттахь маьждиге адам хьадар садовла. ХӀунда аьлча шайтӀанаш дӀадихкина хуьлу, цаьрга кхечу хенахь санна совнах новкъарло ца яло, цхьанне наб тӀе гӀуртуьйту вуьшта а шайтӀано. Цхьаъ меца ву хьо, хӀума кхаьллина гӀур ву хьо олу, тӀаккха хӀума кхаьллинчул тӀаьхьа кхана гӀур ву хьо олу. Важа хьогах ву хьо олу, важа хьо кхана балха ваха везаш ма ву хьо, хӀинца маьждиге а вахана, хьо пхьуьйра ламаз а деш цигахь Ӏийча, хьо Ӏуьйранна хьалахӀотталур вац, хьан доьзал кхаба беза олу. Важа хьо тахана кӀадвелла ву, кхана хьайн паргӀат а волуш, син паргӀат а волуш, хьайн дегӀ дика а долуш гӀур ву хьо олу, цхьацца бахьанаш а хӀиттош, шайтӀано дика Ӏамал ярх, суннат Ӏамал ярх, суннатан тӀаьхьадазарх духа детта вай. Ткъа мархи баттахь и шайтӀанаш дихкина, Дала шен къинхетам сабаккхар бахьана долуш, адам бусалба динехь нисдалар садовла вай. Тоба деш берш дукха хуьлу вайна юккъахь, маьждиге оьхуш берш дукха хуьлу вайна юккъахь, ламаз, мархий долош берш дукха хуьлу вайна юккъахь, марха кхобуш берш дукха хуьлу вайна юккъахь. Вуьшта ламаз деш воцуш верг а мархи баттахь ламаз дан волалой караво вайна. Делахь а хӀокхузахь вайна билгалдаккха лаьа, марха дӀадаьлча, ламаз дита мегар дац, я кхидолу суннат марха дита мегар дац, я парз Ӏамал йита мегар дац. ХӀокху мархи баттахь Дала, АллахӀ Дала, рицкъа а луш, дуучуьнца а, молчуьнца а, могушаллица а, дегӀан ниӀматца а вай кхобуш ду, хӀокху мархи баттахь кхаьбна ца Ӏаш, даима Дала кхобуш хьадахьаш ду вай. Цундела Делан рицкъ дууш волу стаг, Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъвеш, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба стаг, иза мархи баттахь Ӏамалехь савала веза, кхийолчу хенахь, кхидолу деношкахь а ламаз, марха, кхийолу Ӏамал юьтуш хила ца веза. ХӀокхузахь вайна тӀаьххьара билгалдаккха лаьа, оцу хьадисехь вай хьахдина долу дела, марха достучу хенахь, вай наха цхьаболчара туьхана тӀехь даста деза, вукхара шурма леза, вукхара кхидӀа деза бохуш, шайга-шайгара дукха хӀуманаш дуьйцу. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан элчан суннат муха ду аьлча, Делан элчан суннат нагахь санна тӀеда хурма ялахь, тӀеда хурманца достар цо, Ӏала рутӀабатин, тӀеда хурма а кхоллуш достар цо. ТӀеда хурма яцахь, фа Ӏала тамаратин, екъа хурма, вай кхузахь ерш дукха хьолехь хуьлуш ерш екъа хурманаш ю, екъа хурманца достар цо. Нагахь санна хурма йоцуш и висча, тӀаккха хих къурд бора цо аьлла ду. Хурма йоцуш висча, тӀаккха хих къурд бора аьлла. Цундела и вай лардан деза, цхьаберш хьуьлла хӀума юучу хенахь иштта туьха кхолла дела, цуьнца и эдеш, марха достучу хенахь туьхана тӀехь дастар деза ду моьттуш бу. Туьха жайнахь иштта марха дастарехь хьахдина дац, туьха кхаьллича ахьа марха дастар хир ду, дийнахь ахьа туьха кхаллахь марха дохар хир ду, и дац вай дуьйцург. Дезаниг хӀун ду аьлча, тӀеда хурма, и яцахь екъа хурма, и яцахь хи тӀехь хих къурд бара. А вайн марха достучу хенахь динчу дуӀайна Дала жоп лур ду аьлла ду, иза хьалха вай марха даста а даьстина. ХӀума кхоллуш йолу хӀума кхалла а кхаьллина, кхоллуш йолу боху хӀун ду? Хурма ялахь, хих къурд бахь, марха даста а даьстина, тӀаккха доӀа дар ду жайнахь хьахдина. Эццахь динчу доӀайна Дала жоп лур ду аьлла а ду. Дала ийманехь, исламехь Дала нисдойла вай, Ша реза волчу новкъахь Дала тавфикъ лойла вайна. Вай марханаш Дала къобал дойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.